Kristin Kuuba, Yonex Estonia International veerandfinaal. Kuidas viimase mänguga rahul oled? Jah, olen mänga väga rahul, et kindel võit. Et kontrollisin terve aeg mängu ja löögid õnnestusid ja liikusin hästi, nii et kindel võit on rahul. Sa oled maailma edetabelis 60. Kohtadel ja oled väga stabiilselt mänginud viimase poole aasta jooksul. Kas minnes vastaste vastu nagu tänane Keit Kofune, kas sul on tunned, et on juba nii tugev enesekindlus, et oled ette kindel või pigem on veidike närv sees ikka? Ma arvan, et väike närv on hea, et see peab olema, et igat vastast ei tohi kedagi ala hinnata. Et ma arvan, et see tipp, see maailma esi 200, et see on kõik nagu üsna tasavägine, et igat vastast tuleb ikkagi karta ja teha korralik keeldu ja tuleb täie rauaga peal minna. Järgmine vastane on Jaapanis. Tõenäoliselt sulle tundmatu, kuid Jaapanis on väga palju naiste üksikmängus häid mängijaid. Kas Aasia mängija vastu on sul natuke teine taktikiline plaan või mis on sulle homsed mõtted? Jah, et kindlasti, et kõik need jaapanlased, kes kohale tulnud, oskavad väga hästi mängida. Et ma natuke olen tema tulemusi jälginud, aga et mänginud varem ei ole, et tuleb natuke eeldud teha, et kuidas täpselt.